Hola, Calichito. Hoy conjugaremos con el verbo sembrar, que en quechua chanca significa tarpuy. Empezamos con el tiempo presente. Kunan pacha. Ñuqa tarpuni. Yo siembro. Qam tarpunki. Tú siembras. Pay tarpun. Él o ella siembra. Ñuqanchik tarpunchik. Nosotros o nosotras sembramos. Ñuqayku tarpuniku. Nosotros o nosotras sembramos. Qamkuna tarpunkichik. Ustedes, vosotros o vosotras siembran. Paykuna tarpunku. Ellos o ellas siembran. Ahora con el tiempo pasado. Qayna pacha. Ñuqa tarpurqani. Yo sembré. Qam tarpurqanki. Tú sembraste. Pay tarpurqa. Él o ella sembró. Ñuqanchik tarpurqanchik. Nosotros o nosotras sembramos. Ñuqayku tarpurqaniku. Nosotros o nosotras sembramos. Qamkuna tarpurqankichik. Ustedes, vosotras o vosotros sembraron. Paykuna tarpurqaku. Ellos o ellas sembraron. Por último, con el tiempo futuro. Qaya pacha. Ñuqa tarpusaq. Yo sembraré. Qam tarpunki. Tú sembrarás. Pay tarpunqa. Él o ella sembrará. Ñuqanchik tarpusunchik. Nosotros o nosotras sembraremos. Ñuqayku tarpusaqku. Nosotros o nosotras sembraremos. Qamkuna tarpunkichik. Ustedes, vosotras o vosotros sembrarán. Paykuna tarpunqaku. Ellos o ellas sembrarán. Y para finalizar, un ejemplo. Ñuqaykuqa waytakunata tarpurqaniku. Nosotros sembramos flores. No te copio, solo practico. Chao.